Was meinst, wie lang werd jetzt so a Kaffee brauchen, bis der bei uns is? Mei, des kann schon a paar Wochen dauern, denk ich. Es kommt ganz drauf an, wo der herkommt. Vom Dresen. Oh mei, oh mei. Ja, mei. Mir tut leid. Ist heute mein erster Tag. Ja. Auweh, der Mann is mit dem Schiff gekommen. Jetzt, Rudi, sag einmal. Ja, was denn? Ich mein an Kaffee, so wie da alles schwimmt. Ich glaub, jetzt wirst dann du bald schwimmen. Wie schaut's jetzt aus mit euch? Zwei kurze hätt ich noch. Ja, nehmen wir. So, da waren jetzt auch eure zwei kurze. Schaut, dass ihr's heimbringt. Ja, geht's noch? Was is denn des? Mir wollten doch heimfahren. Na, du hast ja gesagt, a Bier darf ich noch trinken. Bayern Comedy wird unterstützt durch die Baruli Kaffeerösterei und die private Landbrauerei Schönram.